Es lenzt un knospt von Hanns Glückstein. Es lenzt un knospt an alle Ecke, uf de Felder, an de Hecke, an de Streicher, an de Bääm, in de stille Backfischträm, in de alte Blummetepp, uf de leere Stiftekepp, in de Gärte, uf de Rase un uf weibegossene Nase. Ach, die Weibsleit, ach, die teure, habe manches zu erneuere, jumpern noch em neischte Gschmeckel, neie Kläder, neie Deckel, neie Mändel, neie Schuh, seidne Bembergstrimp dezu un en Haufe anner Zeich, koschtbar, spitzebsetzt un reich, weiß als wie e Appelbliet, wa mer doch devun nix sieht. S braucht de Bu e Schachtel Griffel, neie Bicher, neie Stiffel, ach, sei Trikot, des is fleckig, un de Sunndagsanzug speckig, un vun seine Bubebosse hot er e Paar ganze Hosse. S Mädel winscht sich Scherz un Röckcher, Schnittlach gschnittne Bubileckcher, rechent mer noch s annre zamme, is se grad die ausgschluppt Mamme. Jesses, nee, ganz kramverlore, kratzt de Pappe an de Ohre, dut ver sei verrissene Sohle seufzend Sohleschoner hole un er losst mit Schimpf un Schenne s dritte Mol de Anzug wenne. Ach, was dut de Alt verschrecke, es lenzt un knospt an alle Ecke, alles, alles werd jetzt nei, wann im Wunnermonat Mai fegt de Lenzwind durch die Gass. Doch em Pappe peift er was.